Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva. Hayırlı aqşamlar. Sergey Aksönov Ulu Vatan cenki veteranı Nikolay Kozaçenkonı 100 yıllıq yubileyinen şahsen hayırlamaq içün keldi. Qırım yolbaşçısı yubilâr yaşağan evni ziyaret etti ve hatıra bahşışlarını ketirdi. Bundan ğayrı, Sergey Aksönov qoştı ki, Nikolay Kozaçenko aile azaları ile Qırım şifahanesine sağlığını tüzetmege yollanılacaq. Hayırlayım, Nikolay Prokopyeviç, sizge ürmet ile, Vatan içün, Sovet Birligi ve Rusiye içün, tuvğan ve yaqınları içün sağ oluñız. Daa 100 yıl yaşañ, Nikolay Prokopyeviç! Aqmescitniñ sakinlerini ve binalarnı balansta tutqanlarnı çoq qatlı evlerniñ damlarından saçaq buzlarını temizlemege çağırdılar. Bu aqta suv meseleleri boyunca toplaşuvda paytaht memuriyetiniñ yolbaşçısı Yelena Protsenko tarif etti. Onıñ sözlerine köre, kommunal hızmetçiler bu yönelişte çalışıp başladılar, amma binalarnıñ damlarından asılğan buzlarnı qısqa vaqıtta temizlemek qıyın olacaq, şeerde böyle tehnika yetişmey. Bugün tehnika çıqtı, amma bizde o qadar vışkalar yoq. Episi binalarnı bir vaqıtta temizlep olamaymız. Şu sebepten MÇS hızmetinden yardım soracamız. Hızmetler endi o yerlerge çıqtılar, sıñırlağan şeritlerni çekecekmiz. Biz bu meseleni çezmege tırışamız, amma, afsus ki, bu iş tez yapılmaz. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov episi memuriyetlerniñ yolbaşçılarını kerekli tehnika olmasını közetmege ve olar satın alınuvı içün vaqıtta arizalar bermege çağırdı. Para er vaqıt yeterli, amma ayrı işdeşlerimiz er şeyni pek tez unutalar. Arizalar imzalanğan soñ, çoq vaqıt keçmezden keleler ve kene de tehnika yetişmey deyler. Bu tehnika aqta daa ne qadar aytmaq kerek? Endi, bu sualde memuriyet yolbaşçıları işlerini becerip olamay dep tañıcamız. Bilmeyler ve añlamağa istemeyler. Üç kün devamında yağğan yağanaqlar Yalta ve Aqmescitni temin etken suv anbarlarını tolduracaq. Cumhuriyetniñ premyer veziri Yuriy Gotsanük aytqanına köre, Qırımda fevralniñ on ekisinden on dörtünece orta derecede ekiden 25 millimetrgece yağanaq yaqtı. Aqmescitte qar yağmasınıñ aqibetleri yoq etilüvi boyunca iş devam ete. Kommunal hızmetler gece-kündüz çalışa. Umumen yarımadada yollarnı qardan temizlemek işinen yaqın bir yarım biñ adam ve tehnikanıñ 140-tan ziyade nushası oğraşa. Taylaqtan soñ daa bir mesele çıqtı, bu saçaq buzları. Şeerdeki vaziyetni mühbirlerimiz ögrendiler. Bazar ertesi, iş künü, adamlar işke aşıqalar, yollarda arabalarnıñ sayısı arta. Qırım paytahtı qardan temizlenüvinde eki yüzden ziyade adam ve onğa yaqın mahsus araba iştirak ete. Saba erte Nikolay Valahno smenasını başlay. Onı şeerniñ merkeziy soqaqlarına ve çet yerlerge yollaylar. Qaldırımlarnı buzdan boşatmaq içün o reagentni qullana, böyle etip buz suvğa çevirile. İşimizni beceremiz, er şey yapıla. Diger adamlarğa yardım etemiz, olar ise bizge yardım eteler. Böyle dostane müitte çalışamız. Bu tırışuvlarnı paytahtımıznıñ sakinleri de köre, elbet. Men Svoboda tarafta yaşayım, bizde de qar temizlene. Yol ve qaldırımlar temiz, bu oñaytlı. Kommunalşikler tap keçken aftanıñ soñunda işke azır ediler. Raatlıq künlerinden başlap, gece-kündüzlik iş grafigine keçtiler. Qırım boyunca yollar qardan temizlenüvine bir yarım biñ adam ve 140-tan ziyade mahsus tehnika nushası çıqtı. Biz arabalar trafigini köremiz. Bir taraftan bu temizlevni qıyınlaştıra, arabalarnı yol çetlerinde qaldıralar. Biz bordürge yaqın yerlerni temizlep olamaymız. Başqa taraftan bu yollar temizlengen, aydavcılar çıqtılar degen malümatnı bere. Parallel şekilde şeerde yol çetlerinden de qar temizlenilüvi başlandı. Bu vaqıtta daa bir keskin mesele peyda oldı, evlerniñ damlarında saçaq buzları peyda olıp başladı. İçtimaiy ağlarda endi bu meseleni muzakere etip başladılar. Kozlova soqağında böyle saçaq buzlarını bir kimse parlamay. Memuriyette bu meseleni çezmege tırışalar, amma tenbiyeleyler, bu işni birden yapmaq qıyın, çünki avtovışkalar yeterli degil. Bu işke idare etici şirketlerni ve atta MÇS vezirligini celp etecekler. Qar yağması toqtasa bile, kommunalşikler diqqatlı olmağa çağıralar, ava qızıp başlamağance, şahsiy naqliyatta yolğa çıqmañız, cemaat naqliyatınen qatnañız. Güzel Mambetova, Diana Bekmambetova, Dmitriy Nizovoy, Millet. Millet içün. Fevralniñ on beşi Afganistandan sovet orduları tolusınen çıqarılğan kündir. 32 yıl keçti, amma bu memleketimizniñ tarihında ayrıca müim kündir. Beş biñden ziyade qırımlı yaqın on yıl devam etken cenkten keçtiler. Aqmescitte Afganistanda elâk olğan Qırım sakinleri adlı abidege çeçekler qoyuluv merasimi keçti. Güzel Mambetova devam ete. Ateş! Başla! Silâdan atuv ve afgan cenkinde elâk olğanlarnıñ hatırasına sükünet daqqası. Bugün Qırım sakinleri internatsional borcunı eda etken vaqıt elâk olğanları hatırlaylar. Qırım paytahtında Afganistanda elâk olğan Qırım sakinleri adlı abidege çiçekler qoyuluv merasimi keçti. Tedbirde em de Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov iştirak etti. Bu biz içün quvanç. Bu körüşüv, keçken seneniñ muzakeresi. Elbette, fani dünyadan terk etkenlerni añamız. Memleketimizniñ tarihından silenmegen kün, fevralniñ on beşinde 32 yıl evelsi Afganistandan sovet orduları tolusınen çıqarılğan edi. Afgan veteranları içün bu em bayram, em de elâk olğan askerler añılğan kederli kündir. Bu biz içün ve öseyatqan nesil içün pek müimdir. Bu biz hatırlağanımıznı köstere. Biz, o devirde reberlerimiz tarafından qaçırılğan hatalarnı tekrarlamamaq kerekmiz. Çoqusılar içün Afganistandaki cenk bu tarihtır, sağ qalğanlar içün ömür yoludır. Böyle insanlardan biri Mambet Mustafayev. Qısmet olsa, bu yıl 24 fevral 80 senesi men keçtim çegereyi Uzbekistandan Afganistan territoriyasında. Onen başlandı bizim cenk vaqıtlarımız. Elbet, cenk degen şey oçün qıyın şey. Pek çoq balalar cenkten soñ qaldı yaralı. Bu Daşik köpüri. Anda olğanlar bileler. Bu yerde er vaqıt basmaçlar ata edi. Bu yerde bizim sekizinci rotamız tura edi. Er bir hızmetdeşini Refat İbragimov yahşı hatırlay, adlarını bile. Fotoresimde külümsiregenlerniñ kemerlerinen alâ da bağ tuta. Olarnı arbiy hızmet bağladı. Afganistan 18 yaşlı yigitler içün ömür yaşayışı oldı. Olar cenkke mukâfat ve nam qazanmaq içün ketmediler. Olar internatsional borcunı berdiler. Birinci emir, bir-biri artında 30 snarâd. Tamma kinoda köstergenleri kibi, birisi ketire, ekincisi ata. Rota komandiri er vaqıt ayta edi, Ağzıñıznı açıp tutuñız, bu qulaq zarı patlamasın dep. Er şeyge alıştılar, çadırlarda yaşamağa, 50 graduslıq sıcaqqa dayanmağa ve dağlıq yerlerde becerilgen arbiy işke. An-12 adlı arbiy uçağı aqqında atta aviatsiya ve arbiy işten uzaq olğanlar bile ediler. Rozenbaum yırlarından belli Qara lâle, bu tamam şu uçaqtır. Qırqıncı ordu emiri boyunca Afganistan cenkiniñ birinci künlerinden böyle qarar alındı. İç bir elâk olğan ya da yaralanğan uruş meydanında qaldırılmadı. Tamam böyle uçaqta Fahri Teyfuk uça edi. An-12 uçağında uçmaq kerek ola edi. Ölülerni taşıy edi. Pek ağır iş edi. Em ruh, em de beden ceetten. Başqalarnıñ belâsını köresiñ. Uruş bite, tarih ise bitmey, o ebediy. Afgan cenki aqqında hatıra onıñ iştirakçileriniñ yüreklerinde qaldı. Güzel Mambetova, Vitaliy Golubev, Maksim Golubev, Millet içün, Aqmescit, Aqyar. Başından afgan cenkini keçmek ve 18 yaşında ğayıp ve acı duyğularını is etmek, bu aqta Enver İzetov tarif etti. O, bütün deşetlerni başından keçirip, evge qayttı ve öz yerini taptı. Afganistan cenkiniñ iştirakçisinen Naciye İsayeva körüşti. Selâm aleyküm. Tar bir ayattan odağa keçemiz. Bizni tebessüm ile Enver İzetov qarşılay. Afğan cenkiniñ veteranı o künlerni hatırlamağa ve o devir aqta tarif etmege sevmey. Lâkin bugünki subetimiz devamında arbiy parad mundir urbalarını kiymege razı oldı. Mundirde orden ve medaller birden közge çarpa. Er bir mukâfat, Afganistandaki hızmetniñ bir qısmıdır. 18 yaş, ordu ve birden Pakistannıñ sıñırında yerleşken Kandagar şeeri. Tünevin daa bala olğan yigit deşetli yerge tüşe. Er daqqalıq atuvlar, adam elâk oluvı, qulaqlarda tınmağan gürülti. Biz anda kak mişen yüre edik de. O duşmanlar oturalar snayperde, zelönkada oturalar. Bizim baqıp otura bile, onıñ neleri bardı, binoklleri. Soñ başlaylar atmağa. Afganistanda Enver İzetov granata taşıyıcı olaraq hızmet etti, bu ise eñ müim obyektlerde uruşmaq demektir. Eger balaban reyd bolsa, ves batalonnan kete edik. Ves kuhnya deyler onı. Anda da aş pişire edik, anda da yaşay edik. Maşinanıñ içinde yuqlay edik, BTRniñ içinde. Granatomet atalar, granatomet maşinanıñ içine kire i patlay, episi öle. Minada patlavdan soñ qolsuz ve ayaqsız qala. Bugün de bugün er bir incelikni fizik duyğularına qadar is ete. O vaqıt Kandagarda olar yeşil zonadan maşnalarnı keçire ediler. Ücüm başladı, Afganistan onıñ yaşayışını ekige böldi. Ana bir danesini urğanıp, episi öleler maşinada, altı dane. Bizimkinde men ranin bolayım, daa eki danesi ranin bola. Yahşı bizimkini lükleri açıq etti, grantomet kire, u yaqtan çıqıp ketti. Eger lükler yapıq bolsa, grantomet kire, u yaqqa çıqamay, içinde partlaysıñ. Bizim qaramanımız cenkte çoq şeylerden marum qaldı, amma bu ağırlıqlar neticesinde ruhtan tüşmedi, yaşayışını devam etti. Hastahaneden soñ Özbekistanğa qayttı, ses yazuv studiyasında çalışıp başladı. Mında, ana Vatanında ise öz qadınınen tanış oldı. Bugün Enver İzetov bahtlı qorantanıñ başı, eki oğlannıñ babasıdır. Qorantası ve tuvğanları onıñ işançlı tayançıdır, tek bir şey topraq damartası meselesini çezmek aqta arz ete. Dört yıldan berli Enver İzetov reyestrde tura edi. Dağnıñ cap yerinde berilgen damartadan red etken soñ reyestrden tüşip qaldı, amma qaramanımız ögge işançnen baqa, emin, 32 yıl keçken soñ olarnıñ cesareti unutılmadı. Naciye İsayeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Ğarbiy Qırımnıñ unikal plâjları saqlanıp qalınacaq. Bu aqta Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik pedagogika universitetinde keçirilgen tögerek masa ketişatında haber etti. Tedbirde teşebbüsçi gruppalarnıñ vekilleri, alimler ve profil vezirlikleriniñ vekilleri iştirak ettiler. Muşavere ketişatında Otar Moynaq, Popovka ve Saq rayonınıñ diger köylerinde unikal landşaft saqlap qalınması boyunca tedbirler planı tizildi. Biz ilimge ve profil vezirliklerniñ vekillerine esaslanıp, alıp barılğan çeşit laflardan ve qorqulardan qaçmağa yol taptıq. Opt kirsetilse, bir de bir disbalans ya da ağırlıqlar olur ve biznes inkişaf etmez degenlerine qarşı fikirler bildirildi. Mebus qayd etkeni kibi, tögerek masa çerçivesinde çeşit taraflar bu keskin meseleniñ çezilüvinde umumiy yol taptılar. Canköy rayonınıñ Qalay qasabasında yaşağanlar kemer soqaqlarda yollar olmağanına şikâyet eteler. Böylelerden biri Sverdlova soqağı. O yerli bala bağçağa alıp bara. Ana-babalar kiçik balalarınen bağçağa nasıl yetip barğanları ve mesele nasıl çezilgeni aqqında bizim levhamız. Qalayda tap Sovet Birligi devirinde yollar yaramaydı. Bizim devirimizde da vaziyet, yerlilerniñ sözlerine köre, dayanmağan derecege yetti. Sverdlova soqağından çoq araba keçe, ana-babalar ise bu yolnen gençlerni bala bağçasına ozğaraylar. Yağmur ve qar yağğan vaqıt bu daa ziyade sınavğa çevirile. Andan çıqqance tizgece kirlenesiñ. Soñ kimge oşaysıñ? Adamlar saña delige baqqan kibi baqalar. Buña artıq dayanmaqnıñ çaresi yoq, muracaatlarnıñ neticesi yoq, bir kimse aylanıp bile baqmay. Yelena Dagayeva aytqanına köre, qomşu soqaqlarda da vaziyet bu kibi, arabalar çamurda tıqalıp qala, köydeşlerni yardımğa çağırmağa kerek ola. Bizde böyle soqaqlar pek çoq. Mına bundan soñ Kalinina soqağı kete, Veterinarnaya, merkeziy soqaqtan başlanğanları episi, esasen, böyle vaziyette. Bozuq yollardan acele yardım arabaları bile qıynalıp yetip baralar. Soy-aqraba öz naqliyatı ile çekip çıqarğan vaqıtlar oldı. Yubileynaya soqağına yetip barmaq qıyın. Mına mında, Kirova soqağında şahsen özümiz tıqalıp qaldıq. Qomşularnen iterip çıqardıq. Aydavcı endi maşinasını yuva ve kene de yuvmaq kerek ola. Pek qıyın. Köyniñ sakinleri onlarca yıllar devamında çeşit idarelerge muracaat ettiler. Canköy rayonınıñ memuriyetinde bu mesele aqqında bileler. Yollar tamir etilüvi ve baqıluvı boyunca öz işimizni becermek içün bu yollar rayon memuriyetine keçirilmek kerek. Şimdiki vaqıtta bu yollar nasıldır sebeplerden bizde olğanlarnıñ kadast pasportlarına kelişmey ve başqaları rayon memuriyetine yetkizilmedi. Olar bizde olsa, biz öz işimizni becerip olurmız ve yollarnı baqmağa, tamirlemege aqqımız olur. Yollar memuriyetke keçirilgeninen olarnı tamirat planlarına qoşacaqlar. Köyniñ sakinleri olarnıñ meseleni niayet çezilir, dep ümüt eteler. O vaqıt balalar bağçağa temiz, yañı yolnen yetip bara bilecekler. Safiye Şukurova, Daud Çakalov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Canköy rayonı. Qırım mebusları çalışqan nefaqacılarnıñ pensiyaları indeksatsiya etilmek kerek, deyler. Böyle qanun çıqarıcı teşebbüs inflâtsiya vaqtında coyulğan qazançnı qaytarıp olur. Bundan ğayrı, satın almaq imkânlarını saqlap qalmağa yardım eter. Qanun leyhası çalışqan vatandaşlarğa nisbeten içtimaiy adaletsizlikke qarşı doğurtıla. Eger Cumhuriyet Devlet Şurası mebuslarınıñ ekseriyeti bu teklifke qol tutsalar, onı Rusiye Devlet Şurasına yollacaqlar. Menim fikrimce, içtimaiy adaletsizlik doğurlanacaq ve er şey doğru olacaq. Adamlar bunı bekleyler, bizim nefaqacılarımız ve çalışqanlar, eminim, olarnen çalışmağanlar da bir fikirdeler. Bizim baba-dedelerimiz bu paralarnı devamlı vaqıt qazandılar, olar yahşı yaşamaları içün, biz elimizden kelgeni qadar tırışmaq kerekmiz. Martnıñ birinden tehnik baquv keçirilüviniñ yañı qaideleri kirsetile. Bu aqta Qırımnıñ Naqliyet vezirliginde bildirdiler. Muşaverede tehnik baquv noqtalarınıñ operatorları, arabalar sigortası birliginiñ vekilleri, taşıyıcılar ve GİBDD vekilleri iştirak ettiler. Yañı qaidelerge köre, naqliyetniñ tehnik baquvını politsiya idaresi kontrol etecek, GİBDD hadimleri tehnik baquvda iştirak etecekler ve neticede elektron imza qoyacaqlar. Qırım Cumhuriyeti boyunca İçki işler vezirligi GİBDD idaresiniñ müdiri Anatoliy Borisenko qayd etti ki, yengil arabalarnıñ aydavcıları OSAGO almaq içün de böyle basamaqtan keçmek kerek olacaq. Naqliyat vezirligi ve GİBDD saytlarında tehnik baquv noqtaları qayd yerleşkeni aqqında malümat neşir etilecek, evelden yazılmaq mümkün olacaq. Naqliyat vastaları böyle baquvsız qullanıluvı yasaq etilecek. Tabiiy ki, sigorta vesiqaları da berilmeycek. Şimdiki vaqıtta tehnik baquvını evelden planlaştırmaq ve keçmek kerekligi suali köterile. Bunı martnıñ birinece yapmaq kerek. Aqmescitte Hayırlı alış-veriş adlı interyer eşyalarınıñ hayriye sergisi açıldı. Qırımlılar özleri ve yaqınları içün interyer şeylerini satın almaqtan ğayrı, bunen birge hasta balalarğa sağlıqlarını tüzetmege fursat bağışladılar. Qazanılğan paralarnı teşkilâtçılar ağır hasta balalarnıñ tedaviylevine ve reabilitatsiyasına yolladılar. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Samimiy tebessüm ve közlerinde yanğan ateş. Asılında altı yaşlı bala pek faal ola, oynay, mektepke azırlana. Amma Roman Zverkovskiyniñ böyle imkânı yoq. Oğlançıq bala tserebral paraliçi hastalığından azap çeke. Bu hastalıq, bala saqatlığınıñ esas sebeplerinden biridir. Men ağır ayaqlı olğanda er şey yahşı keçti. Doğuv vaqtı kelgende ekimler hatası sebebinden balağa zarar ketirildi, bir qaç kere onıñ yüregi toqtap qaldı. Tek bundan soñ keserevo seçeniye yapmağa qarar aldılar. Bala ölüm derecede edi, reanimatsiya areketleri yardım etti, onı qurtardılar. Roma doğğanından berli onıñ ana-babasına, bala yaşap olmaz, dediler. Qoranta ruhtan tüşmedi. Olar çeşit usiliyetlerni ve tedqiqatlarnı qullanıp baqtılar, Sankt-Peterburg, Moskva şeerlerinde tedaviylev ve reabilitatsiya. Qırımda barılmağan yer qalmadı. Aqyarnıñ reabilitatsion merkezinde eyi deñişmeler körünip başlandı. Olar dört yıldan berli anda qatnaylar, amma kurslarnıñ fiyatı pek paalı. Bir ayğa mına tek ilâclarğa, aş-suvğa, oña çoqusı şeylerni aşamağa mümkün degil, içekleri, aşqazanı ile meseleler bar, ekimlerge baqıluvğa 35, 40 biñ kete, bu saqatlıq pensiyasından daa ziyade. Reabilitatsiya programması bir yılğa evelden tizile, oğlançıq er üç ayda bir kere protseduralarnı keçmek kerek. Bir kursqa yüzge yaqın biñ ruble kete. Roman oña yardım etken yaqınlarını ve ekimlerni yahşı bile, muzıka diñlemege, multfilmler baqmağa seve. Amma eñ çoq ilmiy programmalarnı begene. Roma kibi balalarğa yardım etmek içün Dobro mira teşkilâtınıñ göñüllileri çeşit hayriye aktsiyalarını keçireler. Bu sefer Qırım mebel komplekslerinden biri teşkilâtçı oldı. Leyhanıñ esas maqsadı, pervasız qalmağan adamlarğa bu malümatnı yetkizmektir. Bizim kibi obyektler böyle tedbirlerde iştirak etmege kerekler, dep sayamız. Bizim kompleksimiz evelleri de hayriye işnen oğraşa edi, amma böyle kalemde degil. Er bir ana-baba paalı ameliyatnı ya da tedaviylev kursını birden tölep olamaylar. Neticede vaqıt coyula ve hastalıq ağırlaşa bile. Tamam şu sebepten Dobro mira teşkilâtınıñ volontörları böyle qorantalarğa para toplamağa yardım eteler. Qırımnıñ sağlam balalığı programması Qırım balalarını tedaviylevine doğrultıla. Bu kerçekten de acele fors-major vaziyetler. Biz olarnı er birini bilemiz. Er bir konkret vaziyette olar devlet yardımına kelişmegenini bilemiz. Aynı şimdi kerek olğan yardımnı kösteremiz. Ögde böyle balalarğa yardım etmek içün daa çoq hayriye aktsiyalarını keçirmek niyeti bar. Güzel Mambetova, Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.